Iubi, Domine, benedicere. Noctem quietam et finem perfectum concedat nobis Dominus omnipotens. Amen. Amen. Fratres, sobrii stote et vigilate, quia adversarius vester diabolus, tamquam leo rugiens, circuit quaerens quem devoret, cui resistite fortes in fide. Tu autem, Domine, miserere nobis. Deo gratias. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beate Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis tuis Petro et Paulo, et omnibus sanctis, quia peccavi nimis, cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, et omnes sanctos, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur nostri omnipotens Deus, et dimissis peccatis nostris perducat nos ad vitam aeternam. Amen. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Amen. Converte nos, Deus salutaris noster. Et averte iram tuam a nobis. Deus, in adiutorium meum intende. Domine, adiuvandum meum festina. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Laus tibi, Domine, Rex aeternae gloriae. Tu, Domine, servabis nos, et custodies nos in aeternum. Salvum me fac, Domine, quoniam deficit sanctus, quoniam diminutiae sunt veritates a filiis hominum. Vana locuti sunt unusquisque ad proximum suum. Labia dolosa in corde et corde locuti sunt. Disperdat Dominus universa labia dolosa, et linguam magniloquam. Qui dixerunt: Linguam nostram magnificabimus, labia nostra a nobis sunt. Quis noster dominus est? Propter miseriam innocuam et gemitum pauperum, nunc exurdam, dicit Dominus. Ponam in salutare, fiducialiter agam in eo. Eloquia Domini, eloquia casta, argentum igne examinatum, probatum terrae purgatum septuplum. Tu, Domine, servabis nos et custodies nos a generatione hac in aeternum. in circuitu impii ambulant. Secundum multitudinem tuam multiplicasti filios omnium. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. All right, Megan, you want to take the number twos? Oh, number twos, yeah. Usque quo, Domine, oblivisceris me in finem? Usque quo avertis faciem tuam a me? Quam deo ponam consilia in anima mea, dolorem in corde meo per diem. Usque quo exaltabitur inimicus meus super me? Respice et exaudi me, Domine Deus meus. Illumina oculos meos, ne umquam obdormiam in Marte, ne quando dicat inimicus meus, praevalui adversus eum. Qui tribulant me exultabunt, si motus fuero. Ego autem in misericordia tua speravi. Exultabit cor meum in salutari tuo. Cantabo Domino qui bona tribuit mihi, et psallem nomini Domini Altissimi. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Conserva me, Domine, quoniam speravi in te. Dixi Domino: Deus meus es tu. Quoniam bonorum meorum non eges. Sanctis qui sunt in terra eius, mirificavit omnes voluntates meas in eis. Multiplicatae sunt infirmitates eorum, postea acceleraverunt. Non congregabo conventicula eorum de sanguinibus, nec memoreror nominum eorum per labia mea. Dominus pars hereditatis meae et calicis mei. Tu es qui restitues hereditatem meam mihi. Unes ceciderunt mihi in praeclaris, etenim hereditas mea praeclara est mihi. Benedicam Dominum, qui tribuit mihi intellectum. Insuper ut usque ad noctem increpuerunt me renes mei. Providebam Dominum in conspectu meo semper, quoniam a dextris est mihi, ne commovear. Propter hoc laetatum est cor meum, et exultavit lingua mea. Insuper et caro mea requiescat in spe. Quoniam non derelinques animam meam in inferno, nec dabi sanctum tuum videre corruptionem. Notas mihi fecisti vias vitae, adimplebis me laetitia cum vultu tuo. Delectationes in dextera tua usque in finem. Gloria a Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Tu, Domine, servabis nos, et custodies nos in aeterno. So for this one, Te locis ante terminum rerum creator poscimus, ut pro tua clementia sis praesul et custodia. Procure cedant somnia et noctium phantasmata, hostemque nostrum comprime, ne polluantur corpora. Praesta, Pater piissime, Patrique compar unice, cum Spiritu Paraclito, regnans per omnes saeculum. Amen. Tu autem in nobis es, Domine, et nomen sanctum tuum invocatum est super nos. Ne derelinquas nos, Domine Deus noster. Deo gratias. All right, Megan, you want to do the Sure. In manus? In manus tuas, Domine, commendo spiritum meum. In manus tuas, Domine, commendo spiritum meum. Redemisti nos, Domine, Deus veritatis. Commendo spiritum meum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. In manus tuas, Domine, commendo spiritum meum. Custodi nos, Domine, ut pupillam oculi. Sub umbra alarum tuarum protege nos. Salva nos, Domine, vigilantes, custodi nos dormientes, ut vigilemus cum Christo et requiescamus in pace. Megan, will you take the evens on this one? Sure. Nunc dimittus servum tuum, Domine, secundum verbum tuum in pace. Quia viderunt oculi mei salutare tuum, quod parasti ante faciem omnium populorum. Lumen ad revelationem gentium, et gloriam plebis tuae Israel. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Salva nos, Domine, vigilantes, custodi nos dormientes, ut vigilemus cum Christo, et requiescamus in pace. Domine, exaudi orationem meam. Clamor meus ad te veniat. Oremus. Visita, quaesumus, Domine, habitationem istam, et omnes insidias inimici ab ea longe repelle. Angeli tui sancti habitent in ea, qui nos in pace custodiant, et benedictio tua sit super nos semper. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Benedicamus Domino. Deo gratias. Benedicat et custodiat nos omnipotens et misericors Dominus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Ave Regina Caelorum, Ave Domina. I messed that up. Sorry. Give me another shot at that. Sorry. Do, ti, la, sol. That's a half step. Ave Regina Caelorum, Ave Domina Angelorum. Salve radix, salve porta, ex qua mundo lux est orta. Gaude, Virgo gloriosa, super omnes speciosa. Vale, o vale, decora, et pro nobis Christum exora. Dignare me laudare te, Virgo sacrata. Da mihi virtutem contra hostes tuos. Oremus. Concede, misericors Deus, fragilitati nostrae praesidium, ut qui sanctae Dei Genitricis memoriam agimus, intercessionis eius auxilio a nostris iniquitatibus resurgamus. Per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maneat semper nobiscum. Amen.